Kha le guai, tuni in ah July kha 31 ni in ah thuthang pawlkhat genna nei suk ni. A diakdiak in ah i gen ding bulpi in ah Zomi Lengthe Grand Final hun sung in ah thu tuamtuam la tuamtuam tampi tak om in ah, hih vai tawh kisai in ah minam vai tawh kizom pian mawk ahih manin tua vai ah thu tuamtuam omte pawlkhat zong genna nei ni maw. Chin State thuthang zong pawlkhat genna nei masa ni maw. A masa in ah Chin State sung thuthang i gen masak ding ah ahih leh pen a paisa hun in ah pen MDF hih Mara te sung pan in ah CB tawh a kipawl Mara makai nihna pa pen Mizo gam palikte le India galkapte in ah amau i vanpuak galkap van tuamtuamte tawh a mankhawm uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah thu le la kisitkhiat tak ciangin ah suakta ta cih thu kiza ahih manin ah MDF makai nihna pa pen July kha 29 ni in ah hong suakta ta hi ci hi. A paisa July kha 17 ni in ah MDF makai nihna NB Sila pen India Mizoram State maw, Saia District Tipa khua panin ah Mizoram palikte le India galkapte kigawmkhawm in ah a kiman ahi hi. MDF panin ah thugenkhuan ngah khat in a genna pen July kha 29 ni in ah hong suakta ta ahi hi. Thu le la a kidot khit, a kisit khit tak ciangin ah hong suakta thei pan hi in ah, ahi zongin ah ama i van a puakte ahih leh pen a van teng pen ngah kik nawn lo hi ci hi. Hih sungah a puak uh pen zatui zaha tampi tak zong kihel ahih manin ah a van man pen rupee teng 3 bang man ding hi ci hi. Hih MDF makai nihna pa NB Sila le a kimatpih Mizoram khangno nih tawh hong suakta ta uh ahi hi. Hih Mizoram palikte in ah a mat uh ahi hih MDF te i van ahih leh pen thau tangdalna ci ni maw, awm tungah kikoih pawlkhat le lukhu honpi khat a kipan galkap vanzat tuamtuam le zatui zaha pawlkhat zong kihel hi ci hi. Thau van tawh kisai in ah bangmah pasam lo ahih manin ah hong suakta thei ahi hi. Tua ciangin ah a banah Khalkha Thantlang gamgi neh lamah maw, CDF Zotung te in ah pen a li veina siamsin a sang zaw deuh maw, level a sang zaw deuh siamsinna pen nuamtakin ah zawhna kibawl thei hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih training a bawlna sung vuah seh thum suah seh khat pen numei zong kihel hi ci-in ah amau lam panin ah zong genbehna nei lai hi. Hih bangin ah training siamsinsakna pen kha thum sung bang Special Force Training ci-in ah tua pen July kha 24 ni in ah nuamtakin ah kiman thei hi ci hi. Hih training sungah pen mi 90 val bang in ah a siamsin thei in ah mi 80 kim in ah gualzawhna ngah thei uh in ah numei 20 zong kihel hi ci-in ah CDF Zotung lam panin ah thugenkhuan ngah ahi Salai Denni in ah genna pulak khiatna nei khia hi. Ama i gen laina ah pen numeite ahih leh pen tua training ah pen tampi tak hong kihel thei uh hi. Mi 20 bang cih mawk pen seh thum suah seh khat bang hong kihel suak in ah hih bangin ah gualzawhna hong ngah uh pen lungdamhuai mahmah le a kipakhuai mahmah thu hi ci hi. Hih bangin ah Special Force Training siamsinna ah hih galvai tawh kisai in ah pilna tuamtuamte zong a vekin ah kisinsak thei in ah amau i sinna tungtawn, amau i siamna tungtawn in ah a vaipuak uh pen kihawmsak thei hi ci hi. Tua hi in ah hih CDF Zotung sungah pen numeite in ah zatui zaha lam hi ta leh, galmai lam hi ta leh, a nung lam panin ah a huh ding vaipuak tuamtuamte pen panlai in ah kikoih hi. Mai lamah zong numeite hih bangin ah tampi tak hong kihel theih nading le amau i kivakna tungtawn in ah panmun zong tampi tak guan theih dingin ah zong kihanciam toto ding hi ci hi. Tua hi in ah hih revolution hun sungin ah pen lungsim sau takin ah mate, lungsim duai takin ah hong huh hong panpih nu le pa, CDM lutte hi ta leh gamsung gampua ah om hong panpih a kuamah peuh tungah lungdamna kong pulak uh hi. Kawlgam bup aitang hi ta leh hih Chinland mipite adingin ah na semkhawm to lai ding hi hang ci-in ah CDF Zotung in ah laisuahna hong neikhia uh ahi hi. Hih CDF Zotung cihte khawng bel amau myo khat sungah om cih bang hi lo in ah, Zogam sung bangin ah tuat hi leng pen hih khuanawlnawl lam mate, Tuithang, Laitui cih lam khawngin ah a omte uh ahi hi. Tua hi in ah Chin State sungah kilem lohna tampi tak omna hangin ah thautawite pen amau a hih theih zah vua a phungcing mimal ngiat zong a tam nadingin ah kihanciam tek hong suak hi. Tua hi in ah mailamah a Chin State sung pen thu le la ding pen hong muh nop toto kha ding hi. Galdona om kei ta ci-in ah a om hialhial ci dih a, nuamtakin ah a tawlnga kiom peuhmah lo in ah training a samsam mate, fan lah zongzong, thauvui thautang lah khol cihtakin ah a kikhol tek ahih manin ah Chin State bel mipite mailamah i dinmun ding pen lungkhamhuai simtham le kilawmsa hi ung maw. Tua ciangin ah a banah CB tawh kipawl Mara le CC tawh kipawl Marate kikal pen tuni tan ciang dong pen kido kikapna om thapai ahih loh hangin ah a nasa thei ding dinmun ah tung hi ci-in ah kitheikhia hi. Vai tawh kisai in ah amau lam panin ah zong lang nih tuakin ah pulak khiatna tampi tak om hi. Hih Chin State sungah maw, hih Marate i leitang tungah, hih Marate i leitang amau i omna kido kikapna kim ahih leh pen hih Matupi le Thantlang a gamgi lamah a omte uh ahi hi. Hih amau CB tawh kipawl Mara le CC tawh kipawl Marate i kikal ah pen a nih un ah a kimawhsak tuak uh ahi hi. Amau i gen thu le late pen kitukalh mang ci ni maw, a kimawhsak nuam tuak ahihna amau laisuahna hi ta leh a thugenna uh tungtawnin ah kimu thei hi. CB tawh kipawlte pen amau Zakhai galkapte tawh tampi tak kiho thei zaw ci ni maw. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah a nih vua maw, CB tawh kipawl Mara le Zakhai galkapte pen mimal 200 kim bang pen mun thum ah, mun thum tawn in ah galmai nawtna nei in ah CC Marate i phualpi gei lama khuate pen khaktanna nei hi ci-in ah CC tawh kipawl Marate lam panin ah pulak khiatna zong nei uh hi. July kha 14 ni in ah galmai nawtna ong nei in ah mun thum ah kido kikapna zong piang hi ci hi. A sawt ciangin ah ei le ei hih bangin ah kido kikapna, sisan naisan kisuahna cihte pen hoih lo ahih manin ah hih mun panin ah kihemkhia un ci-in ah laisuahsakna zong kinei in ah, ahi zongin ah tuni tan ciang dong pen CB tawh kipawl Marate nungkinna nei lo in ah amau lam panin ah galbawlna ong kap masa uh hi in ah CC tawh kipawl Marate i ko i phualpi gei pen galmai nawtna nei in ah ko i phualpi kim pen lak dingin ah gelna nei hi. Tua bek tham lo, ko i mun le mual a la zo hi leh pen hih pen lampi khat in ah tawn in ah a neih nop man uh ahi hi ci hi. Hih CC tawh kipawl Marate i omna kim pen Mindat, Matupi, Kanpetlet cihte pen ei Zogam lam zaw deuh ci ni ahi. Falam lam, Tedim lam hong pai nadingin ah lampi a kitawn mahmah mun khat zong na hi tuak hi. Tua ahih manin ah hih CC Marate in ah pen lampi nuamtakin ah galmai nawtna a neih nop uh ciangin ah tot nop man un ko i phualpi pen ong la nuam hi ding hi ci-in ah zong a beisa hun in ah zong genna nei khin uh hi. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah CB tawh kipawl Marate pen nungkin tuan lo ahih manin ah zing ciang maw, a tuni maw, den ciang maw cih pen kikap hun ding pen kithei nai lo hi. A hun zui in ah kikap theih nading dinmun ah kiom hi ci-in ah CC tawh kipawl CDF Marate tung panin ah pulak khiatna nei uh hi. CB tawh kipawl MDF Marate lam panin ah amau i genna ah ahih leh pen ko MDF Marate ong deih, ong thapiate i khua lamah a pai a vil dingin ah a kiom bek ahi hi. Hih bangin ah ko i gamtatna tawh kisai in ah no CC Marate lam panin ah nong kap uh leh pen ong kimawk koih tuan lo ding hi ci-in ah zong genna nei hi. Hih MDF te lam panin ah a genna vuah ahih leh pen no i cih danin ah a kigamtang hi lo hi. Ko ong thapiate khua ah galvil, ko ong thapiate khua ah bitna ngah theih nading khua kim ah a pai a zin ka hi uh hi. No CC tawh kipawl Marate in ah mipite tungah CC Marate ong kap dingin ah CB Marate ong pai hi cih bangin ah na pulaknate uh pen mipite ong muhkhelh dingin ah a gen hi uh teh. Tua bek tham lo, no CC Marate in ah gal huh dingin ah zong sapna zong na nei uh hi ci hi. Tua ahih manin ah no i kipawlpihte tawh CB Malate nong kap peuhmah uh le pen ko CB Malate lam panin ah zong kipawlpih hoih tuamtuam, kipawlna tuamtuam zong nei ka hih man un ah ko zong hong kap thei lua hi ung, ko zong hong do kik thei lua hi ung ci-in ah zong MDF te lam panin ah pulak khiatna nei hi. Tua bek tham lo in ah hih MDF Malate pen Zakhaite tawh kipawl hi cihte khawng zong thuman hi lo hi ci-in ah MDF Malate lam pan maw genna nei uh hi. Hih Zakhai vai tawh kisai in ah a genna ah pen Zakhai galkapte pen a hong kihel lo hi. Hih bangin ah ei le ei kido kikapna, ei le ei kimawhsakna, sisan naisan kisuah nading gal kidona pen Zakhai galkapte hong pa dingte hi lo uh hi ci hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah CC lam panin ah maw Zakhai galkapte tawh hong pai uh hi ci-in ah a beisa hun in ah pulakna a neihna tungtawn in ah a dawng kik ahi hi. CC Mala lam panin ah CB Malate in ah pen a tawntung in ah zuau bek gen uh hi ci hi. Amau lam panin ah mi nih zong kiman in ah tuate i tungtawn in ah thu le la zong kician takin ah kiza hi. Hih MDF Mala maw, CB tawh kipawl Malate i galkuanna sungah pen Zakhai AA te zong kihel hi ci-in ah na mi kong matsakte uh tungtawn in ah zong hong genkhia uh hi. Ahi hangin ah Zakhai galkapte bel tampi tak bel kihel lo hi ci hi. Ohla U khua ah a om Zakhai galkapte pen mi 20 a La U lamah hong kahtopih in ah, tua ciangin ah MDF CB Malate tawh kigawm in ah Zakhai galkapte 30 kim zong kihel hi ci-in ah kician takin ah thu kiza hi ci-in ah CC Malate in ah genna nei khia hi. Hih bangin ah hong paina uh hangin ah CDF Malate i ukna huam sunga mipite omna khuali bang galta in ah om uh ahih manin ah mipite nek le dawn zong kisam mahmah hi. Tua bek tham lo mipite mi li zong CB tawh kipawl MDF Malate in ah zong matna nei hi ci-in ah zong gen beh lai hi. Tua hi in ah hih bang thu le late hangin ah a hun zui in ah kido kikapna om thei kha ding hi ci-in ah hih CC tawh kipawl MDF Malate in ah a genna tungtawn in ah theikhia maw. Tua hi in ah hih Malate bel a beisa hun pek panin ah zong amau ei Zogam lamdan mah in ah a buaibuai uh ahi hi. MDF Malate pen Zakhaite in ah panpih uh, Zakhaite honpi khat mah zong om hi tuak hi. Tua uh hau in ah zong hih CC tawh kipawl Malate i omna Railenpi khawng zong a lamang khin uh ahi hi. Tua bek tham lo tu in ah CC tawh kipawl Malate i phualpi na leng dong pen lak toh sawm uh in ah, tuni tan ciang dong a kipangpang lai uh hi in ah, a kap gawp in ah amau sakhan pen lak sawm gawp cih ciang bel om nai lo. A beisa hun in ah zong kido kikapna om khin hi mah leh mun le mual pen kilaksakna cih pen om tuak nai sam lo hi. Tua lo Chin State sungah hot news lua bel om pak nawn kei in ah, tu in ah banah tu laitakin ah Zomi sungah hong thang vangvang Zomi lengthe lakidamna vai-ah buaina tuamtuam tampi tak om in ah, a thupi zaw deuh pawlkhat genna nei suk nuam hi hang. A masa in ah hih Zomi lengthe ah a top five sung panin ah a khatna huanna kiteel nading thugen maw, MC a sem pen a Soi Luan, US panin ah Maria a pai ngiat hi in ah, ama i pau dan ci ding hi a, ama i thugen dan tawh kisai in ah paubanna tampi tak hong nei in ah, a deih lohna zong a Facebook ah mate kician a kisak lohna pen tampi tak kihel hi. Hih U Soi Luan pen hih Zomi lengthe a dingin ah a mapang mahmah khat ahi hi. Amah Soi in ah ama i Facebook laimai ah a suahsakna ah ahih leh pen a mihing bel a kikhial thei mah hi. I cihnop, i ko nop leh zong a hoih khat ciang thei sam ni ci hi. Tua nu tua pa munah ei om hi kha leng pen, ei ama munah ei hi leng cih bangin ah zong ngaihsun in ah gamta kampau lai-at in ah om huai hi. Tu laitakin ah i buaipih mahmah a ZZL maw, Zo Global Zomi Lengthe pawipi ah hih zah in ah a thupit nangin ah a fund sum zong tampi tak kisam mahmah hi. Fund sum pen 30,000 val a zongkhia pen a Soi Luan ahi hi. Amah kipiakhia a phone sam kawikawi, dong kawikawi, hih dan pawi nasia takin ah a kibawl zo ahi hi. Tua hangin ah ei tengin ah nuam takin ah en thei. A hoih lohnate zong pulak thei gen thei in ah a ki-om hi. US panin ah a len ma kha khat sung in ah pen meeting pen zan nai 1 nai 2 dong a tu den uh ahi hi. Makai khempeuh gim mahmah in ah hih bangin ah a nasepna mate U Soih Lun in hanciamna hangin ah laikhawng zong a mu zo lo, a lungkhawm a om gawp. Tua hangin ah hih bangin ah khelhna mate amah i kicinlahna tampi tak om hi cih pen i tuatsak theih ding pen thupi zaw hi. Kikona bekbek muh ciangin ah a lungnuam lo hi ci hi. Kikonate pen ahi ciang khat i theih ding thupi hi in ah U Soih Lun pen a mi tampi tak i sep zawh loh, mi tampi tak i a sep theih lohna tampi tak a sem khat ahih manin ah a lungkiat, a thanem luat loh nadingin ah zong i ko het loh ding pen a thupi mahmah hi ci-in ah amah sung in amah i Facebook laimai ah laisuah khiatna tampi tak nei hi. Hih vai tawh kisai in ah a U Soih Lun in ah pen a huanna telkhiat dan hi ta leh pahtawina piak ciangin ah khelhna a kipan min lawhna mate lengthei nambat lawhna cih dong pen a khelhhuai het lo munte ah tampi tak hong khelh tak ciangin ah mi tampi takte in ah hawmthawh gensia in ah a om uh ahi hi. Hih dan tawh kisai in ah ama sangin ah a siamzaw om ahih manin ah bang hangin ah hih bangin ah a sem thei lo, a siam lo khat pen MC dingin ah kizang hiam ci-in ah zong a kiphun ngeingai ahi hi. Tua hi in ah hih dan i et tak ciangin ah amah pen a siam luat manin ah a kisam cih zong hi khin lo in ah hih Zomaste i makaihna mah tawh la kidemna pen a Lamka khuapi ah a kibawl ahi hi. Tua hun lai in ah zong amah mah in ah MC sem in ah thu gen mate hong tangkhia hi. I cihnopna in ah a paisa hun pek panin ah a sem toto sa khat hi in ah tutung tak ciangin ah hong limkhialh luat pen ama lam panin ah buaina neih luatna hang zong hi kha ding hi. Tua banah a fan zonna hi ta leh US panin ah Marley pen tunghak lua, tunghak lua i cih tak ciangin ah a pawi kipat zawh a ni thum ni ciang khawng in ah tung pan mawk ahih manin ah sun le zan kikhelna hangin ah zong a lungbel am thei kha mah ding hi. Gennopna bulpi ah pen U Soih Lun in ah a beisa hun pek panin ah MC a semsem sa khat ahih manin ah hong sem ahi hi. Hih bangin ah a kilawm lo zah dong dingin ah khelhna hi ta leh a kilawm lo phial in ah nasep khelhna a neihna dingte thei khol hi leh bel aman midang zong va ap kha thei ci ni maw, kipat ma pekin ah. Aman hih bangin ah a sep theih loh ding vaipuak a la cih zong hi lo hi. A beisa a sep khitsa hi lel hi maw, US sungah hi ta leh a tuamtuam, pawi tuamtuam hi ta leh mipi mai-ah a dingdingsa khat hi lel in ah hihte mipi mai-ah din ding pen lau het lo ding zong excite lo ding hi maw. Ahi hangin ah tu tunga hong khelh tak ciangin ah a beisa sep nasate pen ki-en lo in ah tu tunga bek ki-en in ah kigensia gawp, kiko gawp banah a nungsangah ama i hanciamna tawh fan tampi tak a zonsa a ngahnate, ama i nasep a thupitnate pen kimu het lo hi. Mi khat pen a tawntung in ah khial ngei lo ding cih bang kiom thei khin lo ahi hi. Tua ahih manin ah mailamah hih bangin ah ama i hanciamna, ama i thupitnate thei het lo in ah mi i gensiat gawp khak ding pen kidophuai mahmah hi cih a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a huannate i matpiak dan tawh kisai in ah tampi takte in ah gensiatna khat hong omsuk leuleu hi. Hih top five-te i mat ngah zah tawh kisai in ah hong suahkhiat tak uh ciangin ah pen a judge-te i matpiak theih zah za ah 80 le EC-te i matpiak theih za ah 10 a kigawm tak ciangin ah a judge-te le EC-te i matpiak theih pen za ah 90 hong suak hi. Amau lai-a hong atsuk tak ciangin ah pen Lengthe Nunhoih ngah bang pen 91 ci hi. Amau i judge-te in ah percent a piak theih pen za ah 90 hi mah le amau 91 hong gelhsuk zeuh tak ciangin ah a val dan hong suak mawk hi. Huaisen i mat ngah zah zong za ah 90 hong val in ah 93 bang hong hih toh tak ciangin ah mipite pen kilungam gawp mate, a koici dan matpiak dan, judge-te le EC-te i matpiak dan za ah 90 hi lo hiam? Tun mat a full a ngah bek tham lo a val in a ngah to lai cih bangin ah mipite i bangci a lunghimawh na bel hong suak in cin maw, a hui phanna ci dih a, Kawl pau in a, ei pau in a bel a gensiatna ci mai dih a. Hih dan in ah bang hangin hong piang to thei hiam cih pen mipi kilunglut mahmah hi. Zomus-te lam panin ah hih mat piak dan pen tua dan tua dan hi cih gelhkhia lo mawk in ah, hih bangin hong suah zeuh tak ciangin ah mipite in ah lamdang hong kisa mahmah ci ni maw. Hih vai tawh kisai in ah amau lam panin ah pulak khiatna hong nei kik hi. Hih dan a hong suahsak uh pen judge-te le EC-te in ah amau i mat piak theih zah 100 ah 90 hong lakkhia hi lo in ah, gentehna in ah hih judge-te in ah mat pen a full in ah piak leh 100 pia thei ci ni maw. 100 pia thei in ah a percent hi nai lo. Amau i mat piak theih zah pen 100 ah 90 bang pia ci ni. Nunhoih lasakna bang hi leh mat 100 kipia thei ci ni maw. A percent ahi nai lo. Tua pen amau i percent hi nai lo mat piak zah hih bangin ah hong lakkhiat tak uh ciangin ah mipi in ah a percent kisa maw. Tua vai tawh kisai in ah a Zomus-te i pulak khiatna zong themkhat a video tawh ngaisuk khawm pak ni maw. Hi na, hih tengah pen mat tam penpen maw, hong ngah pen huaisen mah. A hang na zan nia percent khi hi lungman pen a bangbang tawh zong a pen a tamte tam maw. Hi na, percent tawh kibang hi na. Tua pen amah bangin pen final a pen i tuat khit ciang a 79.8 hong ngah maw. Tua khit ciang a tam nihna pen Nunhoih maw. Amah pen 77.7. Mat tam khai vet lo maw. Ci dan tua khit ciang a David Kim maw. Amah zong pen a dina lawmte gen hi ciang a, judge-te le EC-te i gawm khit ciang amah pen 68.4. A hiang amah pen voting ah i piak ciang man pen voting pan 3.8 ngah ai ve. 3.8 ngah ciang hih tawh i gawm khop ciang man pen 72.2 maw. Hong ngah. Tua khit ciang a Muanpi, NL Muanpi maw. Hi na amah pen judge le EC-te i vote, mat piak khit ciang pen amah 61.2 maw. Hong ngah na online vote tung pan a man 1.2 ngah maw. A ciang amah pen 62.4. Ci dan. Hi na, tawpna, Ngangai maw. Ngangai pen EC le tua judge-te i 90% a pen amah 52.4 maw, 52.4. Hi na, voting ah 1.6 ngah ciang a amah pen final result a pen 54 maw, 54. Ci dan. Hi na zan nia pen i gensa mah bang a maw, i telsiam ding. Hi na a khial hi lo. Amah percent i la khiat kik zong a, koih zong a pen amah a hun na pawt a ciang a, a hun la cin tawh teng ban a, a kito hi na maw. Hi na gentehna bang tel nop lo. Ken sin pen a, kei bang na sin pen a siam lo pha lo ka ciang maw. A tel nuam e zong a thei nuam e le pen i tel dong sin pen a thei in ci khat maw. Lungdam e. Tua dan teng hi in cin ah amau i hong genkhiat dan bel a theisiam tektan in ah kilam hen ang maw. Tua hi in ah amau i voting piak dan ci dih a, amau i lai hong suahkhiat dan pen mipi in ah kitel pak lo banah amau tua dan a a percent pen hong kisuaksak nai lo hi. A percent pen a dam in ah hong suaksak nung ahih kei leh hih pen a percent hi lo hi cih bangin ah hong genkhia uh hi leh bel mipi kibuai lo ding. A thulu ah percent ci in ah a laimal ciang a a percent tawh suaksak lo cih pen hih Zomus-te lam panin ah a kiciat lohna khat uh ci mai ni, kiciat lo cih tak ciangin ah a hun lai-a suaksak hi lo lel ahih manin ah a percent tawh ahih khit uh tak ciangin ah a suahsak ding uh hi lel hi cih a gen nuam hi hang. Tua dan a hong suaksak le pen a mipi kibuai lo ding maw. A Global Zomi Lengthe ah a host new mahmah, a kilunglut mahmah khat in ah a bang hong hi to leuleu hiam cih leh a huaisen, huan a khatna ahihna hong kitangko tak ciangin ah a Zomi lan a cih tawh, a ZRA lan a cih tawh, tua bel ei san dan tek hi lel ci ni. Tua lan hong kipiak toh tak ciangin ah pen khat in ah va pai in ah, a lan pen mate laksak in ah va pai hi a ci om maw. A pai le pai lo bel bel thei lian khang in ah. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah bang hangin ah paikhia sese hiam? Bang hangin ah hih bangin ah gamtang hiam cih pen tampi takin ah kiheh ci ne, diakdiak hih lan a thupi simte in ah kiheh mahmah in ah, hih tungtawn in ah zong muhna le bangci dia kilem lohna fan sum zongte hi ta leh i support kibang lo ta ahih manin ah tampi tak a Facebook ah hong kipaukhia ngeingai mawk hi, hih lan vai hangin ah. A diakdiak in ah i theih masak ding ah ahih leh pen hih lan a thupi sim zaw deuhte in ah hih Global Zomi Lengthe vai ah pen sum tampi tak a piakhiate hi zaw deuh hi cih i theih ding zong a thupi hi maw. Za ah 70, 80 bang pen hih lan a thupi simte i piak cih a masa in ah thei hi lehang, hih vai ah pen i muh dan zia khat pen hong et lawmto ding hi cih i theih ding thupi sa ing. Tua in ah hih a lan a paihna video en khawm suk pak ni maw. Hih dan hi in ah, a diakdiak in ah bel amau hih vai tawh kisai in ah hih lan a thupi simte lam panin ah zong laisuahna tampi tak om hi. Hih lan pen ah bang hangin ah hih pasal in ah lakhia hiam? Bang hangin ah hih bangin ah pai sese hiam mate, a lakkhiat ciang hi leh zong phadawm in ah Ninbung sungah pai a cih tawh, a pai ziau a cih tawh mate, bang hangin ah hih bangin ah simmawhsak hiam? Hih lan vai tawh kisai in ah hih stage tungah phalna om lopi mate, committee te phalna om lopi in ah paito ahih manin ah a paikhia hiam cih bel thei lian khang in ah, amah hih a paipai in ah mipi tungah a thumna zong ngaisuk khawm nuam hi hang. Tua ma deuh in ah pen hih lan vai tawh kisai in ah hih a pai pen Malaysia Zomus sungah committee khat a kihel khat hi in ah, tua banah amah hi leh pen pastor dan hi tawh maw, a min pen Mamang hi in ah, hih a lakkhiatsak leh zong pen a bang a mun khat ah koihsak lel ding mate, pai sese lo ding in ah, a zahtaksak lel ding ci ne, lakkhiatsak leh zong. Tua pen hi leh zong mipi kiheh lo ding hi. A man pen a hehna lungsim tawh mate, hih lan pen deih het lo mi khat hi leh kilawm sa ing maw, kei muhna, tua hangin ah a lakhia hi ding hi. Tua hi kei leh, a man lakhia kei leh kua man zong awlmawh lo ding e. Hih a tawinu in ah nop a sak kei leh zong khat peuh pia thei kei leh a gei khawngah koih ziau thei. Tua hi leh bel phamawh lo. Ahi zongin ah khat in ah a security lah ahi lo khat in ah a lakkhiatsak tak ciangin ah tua pen ama tungah mawhpuak hong om mawk tak ciangin ah lem lo maw. Tua hi in ah hih Huaisen in ah zong pen hih lan pen hua het lo ding hi cih tua zong a theih ding thupi. Bang hang hiam cih leh hih lan vai tawh kisai in ah a paisa hun in ah ZNV cih supporter te tungtawn in ah concert mate, lasakna concert hong neihna tung dungzui in ah hih Huaisen zong a kihel mi khat ahih manin ah hih lan vai pen amah heh het loh banah hih lan pen hua het lo ding hi cih zong theih ding thupi. Tua ciangin ah lan a pia topa i na piak pen pawlkhatte in ah a pak piak dan in ah tuat ziau lel ding hi a ci zong om lel maw. Tua hi in ah a security te in ah a phal nak leh amah tawh bel kisai lo hi cih zong i theih ding thupi hi. A sang nu in ah sang ta leh laih cia phamawh lo mate. Sang nuam lopi in ah mate, a pia kei hi leh bel, tua bel hih a pia topa pen not mang thei, ahi kei leh hih a piak van pen paihsak theih lel ci ni. Ahi zong a piate in la pia, a sangte la sang hi lel ahih manin ah a dangte tawh pen a kikal ah buai nading thu pen kei bang omsak khol keng maw. Tua bel kei muhna hi lel ei. Tu in ah hih lan a paihsak, a lakkhiatsak Mamang i thugenna tawmkhat ngaisuk khawm ni maw. Khat kong thum nop a, zan ni in ah final winner a kicawngia tak ciangin ah, a taktak in ah i pawi sungin ah stage tungah kuamah peuhmah pen kah het loh ding pen committee i thukhun a omsa ahi mah bangin ah kuamah kah loh ding a kikham hi a, security rela te a kipan ahi zongin ah, security te tuamtuamte tawh kigen hi napi in ahi zongin ah, a tawpna ah ci ni, khat hong kahto veve in ah, tua in ah winner hong ngahte kiangah i flag hong piakna tungtawn in ah, tua pen kong thum nuam a ci ni. In kei in ah ka hih leh kei makai lam pan maw tawh, makai lam pan in ah tunglam tungsiah lam pan ci mai ni. committee in ah mawhpuak hong piakna tungtawn in ah kei ka tavuan a nasem ka hi a, ahi zongin ah kei ka sepna tungtawn in ah mun tuamtuam Zomite, mun tuamtuam ah om Zomite zongin ah kipawlna tuamtuamte a dingin ah lungsim nawngkaina ahi zongin ah hehna thangpaihna khawng ahi zongin ah a om khate tungah hih lai mun panin ah tuate pen thumna kong nei nuam a, kei in zong bangmah tua dan, tua ci e, tua ci e ci a bangmah gup le paih a nei nuam ka hi kei a, makaite in hong genna mah bangin ah ei hih Zomus pen ahih leh huang nei lo mate, Zomus tawh kipawlkhawm ding cih lunggulhna tawh tua bangin ah kong sep ahi a, ahi zongin ah ka khialhna ahi zongin ah a sang sem zo lo ci ni, mipi tampi takte tungah hih lai mun panin ah thumna kong nei a, note in ah kei khialhna a mimal in ah hong en lo zaw in ah eite i biak Pasian, Topa Pasian Jesu mah mitsuan in ah ka khialhnate uh nong maisak ding un zong hih lai mun panin ah kam tawh kong gen a, ken zong ka mimal in ah lai tawh thumna kong at sawm hi. Ahi zongin ah hih bangin ah i siate tawh tutkhop laitakin ah kam mah tawh hong gen leng cih lungkim huai zaw ding ahi teh ci-in ah ka kam tawh thumna ahi zongin ah lungdam kohna kong nei a, mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei. Tua hi-in ah hih Sia Mamang in ah hih bangin ah hong pulak khiat tak ciangin ah ama i lam panin ah kisuanna om nawn lo ding cih bel muhsa tek hi-in ah thupi ci lel ni maw? Bang hang hiam cih leh ama i gamtatna pen amah mah in ah ka mawh mah hi mate, hih bang ka gamtang mah hi cih pen amah le amah kimawhsakna nei ci ni maw, mipi tungah thumna hong nei ahih manin ah hih vai-ah pen thubuaina pen hong om nawn lo pah kha dingin ah kei bang lamen ning maw? Ama i genna pa le ahih leh bel hih state mate, hih committee te i thukhun omna dungzui in ah state tungah kuamah kah lo uh ding cih om hi-in ah amah hong kah teitei in ah hih press hong pia, hih flag pen hong pui ahi cih hi. Hih vai-ah themkhat gen lai pak lehang, state tungah a kah ahih leh a state a kah vai pen buaipih ding hi ziau a, a na piak tawh pen buai ding hi lo hi a ci hi maw? Hih a na piak pen a lauhuai mate. Bangci diam, hihte a dingin ah a hoih lo nasepna hi lo ahih manin ah a kahtohpa thu a hilh nop vua leh mate, ahih kei leh a kahtohpa hangin ah buaina a piang ahih leh bel thu khat ci ni. Hih kahtohpa pen thukhun palsat in ah a pai ahih hangin ah bangmah buaina piangsak lo ahih manin ah a lakhiapa pen a mawhzaw hi cih kei muhna hi maw? A paitopa zong bel a paitohna a hangin ah a thukhun palsat ahih manin ah tua zong mawhna zong om kha thei. Mamang zong a lan lakkhiat vai-ah a mawhpuak a lak ding pen ahi mah hi cih a gen nuam hi hang. Tua banah hih lan vai, hih flag vai hong om tak ciangin ah hih Global Zomi Lengthe a dingin ah fund pen a tamzaw hih lan a thupi simte i piak i cih mah bangin ah tuate pen a hehna uh hong om to pah banah a diakdiak hih Zomus mate, hih Global a logo maw, Zomus te logo na leng dongin ah a huiphanna ci dih a, hih lan pen khawn hoih lai in ah a Chin State a kizang flag mate lan hi ci-in ah buaina hong om to pah hi. Hih vai tawh kisai hoih takin ah keimah mah in zong ka et tak ciangin ah a nidangin ah a Chin State sunga a kizang lan khat ahihna ama i a khala mate, a yawng maw, a khalate pen hih Global logo tungah, Global Zomus te i logo ah a kizang lam pen hong kiphawk kha to mawk hi. Hih vai tawh kisai in ah Do S Pau in ah a genna ah pen ka at nop khol loh hi-in ah a tawm hong at mai ing ci hi. A Global Zomi Lengthe kici in ah Chin State flag a logo tungah kikoih sese. Logo bawlte in ah a phuan masate in ah Chin State bulphuh in ah a phuan uh hi kha mai thei. CNF te i flag ahih loh phadawm lai suak ve cih bangin ah genna nei maw. Tua bek tham lo hih Global a hong cih nop uh leh a logo zong kisam bangin ah update ding mate, laih ding thupi sa ing. Zomi Idol panin ah zong Zomi Lengthe ci-in ah kilaih ta hi ven ci-in ah Do S Pau in ah ama i Facebook laimai ah suahkhiatna nei hi. Vai tawh kisai i et tak ciangin ah nidang in ah Chin State a kizang flag i color teng pen kizang lian mawk mah e maw. A mute zong bel a mitpil mahmah zong hi sam in ci-in ah, hih bangin ah ngaihsut piakna ci ding maw. Zomi Idol panin ah lengthe kilaih lel ahih manin ah hih logo zong bel laihmawh nading thu bel om het lo mah ding hi maw. Zomus te i logo zatna tungtawnin ah hih bang thu le la tu-in ah hong omkhia ta ahih manin ah Zomus ten zong logo a laih ding uh thupi sa ing. Amau pen a politic hih gamvai tawh kisai in ah a nasem hi lo a cih zah khat un ah hih Chin State a kizang flag zong laih pah dingin ah amau i logo, flag tawh kisai het lo logo khat zong hong koih pah ding uh zong hong thupi to kha ding hi. Tua banah dena i gen state a flag vai zong pen tampi tak mah sinso banah Mahsuhte nupa hi ta leh a ZNTV a nei mana, ZNTV a nei Pu Sawm Lian in ah laisuahna khat neikhia hi. Ama i laisuahna ah ahih leh pen mailamah Zogam dialkhai a thupisak lo kipawlna ten huhna hong ngen duaiduai nawn kei un. No a dingin a hun second khat zong hong pia zo nawn lo ding hi ing. Huanna a dingin ah US dollar 5000, hall sap ding US dollar 10000 kong zonsak hi. Sum ngah khit ciangin ah a gina a zong pulak nuam lo, pil sinsen ta ing ci-in ah ama i laisuahna a omkhia hi. Tua banah a tuamtuam ten zong maw hih flag vai a hih lan a thupi sim a zahtakte pen hong sinso thei mahmah uh hi. Dena gensa mah bangin ah hih Global Zomi Lengthe vai ah sum tampi a pia pen hih lan a zahtakte ahih manin ah mailamah hih Global Zomi in ah flag vai tawh kisai in ah mailamah hih Global Zomi in ah a zat a le pen hih flag a thupi sim ten ah thu khat peuhpeuh ah Zomus vai ah pen ma ahih theih zah vong pangto pah ding hi. Tua zong bel a pang khin ci ni maw, beisa hun ciangciang ah. Tua hi-in ah hih Zomus ten ah flag zang nuam tuan nawn lo a, mete flag zang tuam lo a, ei pen huang nei lo hi hang, i vekin ah hi hang, i vekin ah kipumkhat theih nadingin ah nasepna hi ci-in ah hong kalsuan tohtoh vua leh hih flag a zahtak, flag a thupi simte lam panin ah huhna pen hong pai nawn lo kha ding hi. Hih huhna hong pai kei leh pen Zomus te puk pah ding maw, mete thanem pah ding maw cih hi khin pah lo hi. Ahi zongin ah nopci tak, a picing takin ah din zawh ding pen haksa mahmah ding hi. Hih flag a zahtak lo, a deih lote lam panin ah tampi tak gensiatna a om hangin ah, hih a gensiate lam panin ah a huh tawm mahmah mawk hi. Hih flag a deih lote lam pan maw, siang gen le a huh om zenzen hangin ah tam het lo ahih manin ah hih Zomus ten ah thu khin khai a mete, hih flag deih le a zahtak mi kitamzaw cih kimu thei ahih manin ah tua in ah thu tampi hong saito ding hi. Ahi zong bel kei i muhna kong gen hi-in ah ei i muhzia bel a tuamtak om in cin maw. A Zomus ten ah hih flag zang ding maw, zat loh ding cih bel amau khentat ding hi in cin, ahi zongin ah hih zang kei le pen tampi tak thanem tawm ding hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi-in ah pawlkhatte muhna bel hih la vai tawh kisai mete hih la kidemna pen gamvai hi lo hi cih tampi takin zong a muhna om lele, hih flag tawh buai ding hi lo, hih pen la vai hi lel maw. I cih sam hangin ah tu laitak ei pen gamvai tawh buai lua i hih man hi maw. Gamvai pen nam nih in ah hong pai ci ni, a diakdiak Kawlgam a te pen Z support le PDF support cih omna hangin ah hih Zomus te pen langkai ding pen amau ut khin tuan lo. Ahi zongin ah India te la thukim mete, hih Kawlgam lama om Z support te la tampi tak om maw, a diakdiak bel US ci ziau ni maw, US ah tampi tak Z support kiom ahih manin ah India ten la a deihsa uh hi lel, India lama te a cihtak cih ei lo hamau zong tampi tak, a lasiam tampi tak a kiomna khuapi khat ahih manin ah Zomus te a dingin ah zong neu muh theih om tuan lo maw, hih Lamka lam sanggamte pen. Amau hih flag tawh kisai in ah amau a zatzatsa uh hi lel in ah, tua hi leh a Zomus ten ah a zat nop lohna hang pen, hong zat nop kei a le maw, a zat nop loh a hang pen PDF support te a kihtak man ahih kei leh PDF support te bangci ding, a lau man ci ding maw, ahih kei leh hih ZRA lan ci ding maw, Zomi lan ci ding maw, tua pen a deih loh man hong suakto ta ding ahih manin ah, mailam ah hih flag hangin ah, hih flag vai ah siangtakin ah a gamtat kei uh le pen nasepna pen a muibut zawh nading, nasepna pen tangzai, a tangzai zah dingin ah tangzai nawn lo kha ding hi cih kei bang mukhia ing maw. Ahi zong bel a hi thei ding thu i genna hi mete, a mailam ah piang kha thei ding hi cih i genna bek hi in ah, taktak ding hi, tua ci pai ding hi cih a gen nuam hi lo zaw hi a. A thu paizia le ahi Zomi Lengthe a support te, hih lan a deihte i support tampi tak kihel zaw ahihna dungzui in ah kong genkhiatna pong hi maw. Tua lo Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang i gen ding bel a hot news lua om nawn kei in ah, tuni thuthang i gen ding tua zah hisak ni maw.